Kablaawan ka, Faustino anak. Kamaudyanan na. Nakaturpos ka matlaangan iti kolehyo. Uwan nga rod nanang. Agyaman kada kayo. Tauray no saan analuan di pa nagbiag tayo kat inka gumaan daklata pinagadal. Ita, naiturpos kong ti edukasyon na korsok. Nga masapol pa'y nga agiksamin ka. Sakbay nga agbalin ka anaan-anay aman nursulo, anak ko. Uwan nanang. Ngam ikarik. Nalakalangan na ita para kanyak. Sana nga ag-take to iti pa nag-examin ko. Ika gumakti makapasa iti damo pa ilang nga pa nag-examin ko. Tapno makastirik ak tumutan kas man nursuro. Anak. Sana ron bang agtaktakak pa'y nanang. Isong ag-review akadagos para iti eksaminasyon. Kaya't po asawan, di ka naagina na. Sana nanang. Tasakbay pa anadanon ti kaaldawan ti pa nagturpos ko. Sinagana ako na talaga ti amin. Anya ti kayat mo asawan? Ito no may alawas, agluwasak iti syudad. Ornosok to iti pagdagusak kabayatan ti pa nag-review nanang. Agtalinaid ak iti syudad, aging kaamalpas ti eksaminasyon. Pasensya kayo ninawagan kayo lahat nga uray no rabiin nanang ha? Awan anyaman na anak ko. Nung maapay ay nga imawag ka, anda ka di parikot. Awan mo't nanang. Isu na lang ita madandanagan ak. Apay nga'y anak, anda ka di dakas na pasamak. Awan nanang. Ngam inton bigat namin ng eksaminasyon. Panagkunakit, dahi ta ti pagdandanagak. Faustino anak ko, dakkel ti panagtalagmikan ka, nagruna kanyak. Amo ka na sirip ka, kan maysa, fresh graduate ka. Nalipatam ka din ti imbagam kanyak, ideal daw ti panagturpos mo. Saan nanang? Jack to malipatan day jay. Matlagayam, dayto yan ti gundaway, tapno mapanagnagam at talaga ka ba ilam anak ko. Laglagi pam nga apaman ang makapasa ka iti eksaminasyon, daan anay kanton aman nursuro. Iso asan arong bang agtimbayo ka, Faustino? Ulitek, agtalag kami iti kamailam anak ko. Iti kinasirin mo. Patsag amay pasam ti pa nag-examin mo inton bigat. Para iti arapaap mo. Wananang, talaga makapasaak. Agbalinak anan-anay aman nursuro. Anya jay ko nam anak ko. Anya jay paabiso ang naawat mo. Nanang, pasado ak iti eksaminasyon. Ha? Saan la basta-basta pasado nanang? Nangato tinaalak agrado iti panag-eksamin ko. May saak kadagiti kangatuan. Agpaiso, makitam. Kunakto matgamin kan ka, Faustino anak. Kabailam day jay. Nasirib ka ngamin anak. Nakaragrag sakak nanang. Awan ti umasping iti kinaragsak ko ita. Kalpasan ti mano atawon na panag-aadal ko. Apa nagsakripisyok. Kastamot tin kada kayo anang paadal kanyak. Ita, adto yan. May sa ako nanananay aman nursuro. Tapasada ako niti eksaminasyon. Ipampanakil ka unay, Faustino anak. Anya nga iti planom ita. Diya ko nung madayo pa amang isuro nanang. Agaplayak iti pagadalan diti lugar tayo. Para publiko da diya pagadalan. Kaya't ko ti makatulong kadagiti learners. Adakan ka da ita anak ko. Aramidam no anya ti amom arumbang. Agtrabaho ka no sa dino ang lugar ti komportable ka. Diyak agsayang ti kanito nanang. Agaplaya ko na dagos. Kat kasi tinakunakon kada kayo. Sana ron bang nagtaktakak. Masapol ang makatulong akon kada kayo ni tatang. Panawin mo ten, tapno subadak ti ado a sakripisyo yu kanyak.
Nay, ada kamot gaya man, Faustino, anak. Nanang. Nay, apay ang anak ko? Anyat na pasamak. Apay akas na tilangam. Tinasaya at umunag ka pa'y anak ko. Saan arumbang adito ayan tiri daw ti pagsaritaan ta. Malasom rakan. Apayon, Faustino. Anya tinapasamak iti panag-apply mo iti pagadalan dito lugar tayo. Apaya nakalidliday ka si Mangpad. Sana ka napagasatan, nanang. Ha? Sana ka naawat iti pagadalan dito lugar tayo. Iso amalmaldaya kita. Nalaos ti panagliday ko, nanang. Ngamin, sana matungpal ti arapaap kong agisuro dito lugar tayo. Makapaliday ta sa anak anapagasatan anaalakas man nursuro iti pagadalan iti lugar mi manang Emmy. Saan aga po ta dati mas kwalipikado ngam iti siyak? No di kat tigapuna, jay padak nga aplikante anak. Denggen ken i-subscribe mo ti kanala ti Masakbayan Ilocano Radio Drama. Ipanamman ti pusom iti komento. Mabalin nga adda ti kasinsingpet nga makangeg. Awat kas man nursuro, kat anak ti kang runaan amang supsuporta iti alkalde iti lugar mi. Saan mo't apananguyaw manang, ngam na imbag kumamat no talaga deserving, ngam saan mo't tatigrado na dandani pasang awa ako nada. Kandagiti credentials na talaga saan ang mapagpiaran. Nabatad anaawat laeng iti daydi a pagadalan, gapo iti impluensya ti amana, akang runaan a supporter ti alkalde iti lugar mi. Ti kang runaan pa'y a nagladingitak manang, naggraduarak iti daydi a pagadalan. Idinto tajay naawat a padak nga aplikante ket saan. Gapo iti dayta, naawananak iti ganas nga agaplay manen, takadagidi agundaway, may maysa ti adda iti panunot ko. Awan impluensya mi, tauray may sala ko mga opisyal iti lugar mi, kat awan am-am mo wenno kadagket mi. Tinulungak lang arudan ti amak nga agarado. Kat iti maysa nga aldaw, umadani idin ti eleksyon para kadagiti opisyal ti barangay. Yaklatan sirok tinarukbo sa kayong agpariir. Sigurado ngamin ang nakaturog ni tatang di takalapaw. Baybayak nga ginana ni tatang, ta sigurado ang nabannog. Manumot a kinalang ti dinalusan mi. Ken adapay daddo mga inaramid mi dito talon. Kas pa nagsagana ito umaya pa nagraraap. Ni. Dagitimot agkamkampanya kandidato diti lugar mi dagita sumungad. Agturong dito ayan ko tayo kang kandidato a kapitan dito lugar mi. Naimbag nga oras mo, Faustino, Barok. Kastamot kada kayo, Tata Rohel. Naimbag nga oras yo. Ayan ni tatang mo ngay. Agmay may sakan samot dito italon yaw. Saan man tata? Adda di takalapaw ni tatang. Agsisiesta. Kalkalpas mi nga minanangal daw. Kastaya. Ay katno sa anak ka makasinga, Faustino. Kaya't ko kumaabuludan ti sumagmamano a minutos ti oras mo. Tay bagakken ka no, anyamot adag iti mabalin a maaramidak to dito'y lugar tayo no bilang tama pagasatanak. Ay katwa na tata, awan na nyaman na. Sige lang, kaya't kumot amang ngagan no anya dagiti platapormayo.
Anya jay ko nam, Faustino. Magusto ako na iti plataforma ni Tata Rohel, nanang. Nakaibutak ko na iti sa uitay nagsarsarita kami at tumulong ak iti panagkampanya na kas kapitan diti lugar tayo. Sigurado ka, Faustino. Maisapar mo ay ati sumurot ka dakwada nga agkampanya. Kat ko namot nga ado ti masapul nga si kasunyo ijay talon. Tagsagsagana kayo para iti panagraraop. Puno day tananang. Ngam, maisapar ko mo't. Ken ag full blasak to sumurot kadakwada nga agkampanya, inton nalpasan di panagraraop. Ang mga numabannog kamot unay, anak ko. Saan, nanang? Kabailak. Saan ta kapag danagan? Ay, katsi ka nga ron ti makaamu amo ka din ni tatang mo ti panggap mo. Nanang, nakasarita ko ni tatang. Maawatan nakmat. Basta jak kanuliwayan na tulungan kadag iti trabaho iti talon. No kasta nga ron, makaamu ka, anak. Agyaman ak maawatan dak, nanang. Alang arudan. Ingkay mo't aginanan tani. Rabiin. Napuyat kayon. Bakit ikinapingat mo agkampanya para ka ni Tata Rohel, Faustino? Lydia. Ididamo, pasurot-surot ka laang. Ngam apaman analpas ti panagraraop. Nag-full blast kan amang ikamkampanya ka ni Tata Rohel. Talaga nga minakayat ko ang mga abak ni Tata Rohel. Nagpintas ti plataporma na. Ti panagbali na patas to ti amin no benepisyo ti gobyerno ti pagsasaritaan. Kang runan ti plataporma na apan nagpaksyat na ti korupsyon iti gobyerno. Faustino. Nasaknap nga mina na talaga ti korupsyon ita, Lydia. Dito lang ang lugar tayo, asaan mo't unay analawa, adapay korupsyon. Kasanulangan nga iti daduma lugar. Saan laday ta? Nasaknap pa iti bulok a sistema iti gobyerno. Ha? No siya, saan ko amadlaw ti kaadda ti bulok a sistema kas iti nakunam? Ta, jak matmadmadlaw day ta. Adong amin kada tayo, ti talaga akaslaawan anyaman na dagiti mapaspasama kitaglawlaw na. Ngam na amerisan na naimbag, saan gaya man nga umno? Kat day tati kang runaan na makagapo, no apay akayat ko ti makatulong, tap nagbaligi ti kandidatura ni Tata Rohel. Kita man ako, nabambanog ka manen asimangpad. Malaksid anarabian ka na nakaawid, gapo iti panagkamkampanyayo. Kanayon ka pa'y amabambanog. Naimbag ko manod. Denggen ken isubscribe mo ti kanal at imasakbayan Ilocano Radio Drama. I-komento man ti riknam, saan ko mga agtaltal na ti istoryam. Asweldom di tangab awan mat. Voluntaryo ka mo ta sumursurot nga agkamkampanya para ka ni Rohel. Awanan nyaman na, nanang. Naragsa ka kitar aramidak. Ken may sa? Naibagak mo ten kada kayo ang magustuak tinapinta sa plataporma ni Tata Rohel. Faustino, anak. Saan lasyak, nanang? Adu kami ang maayatan kadagiti plataporma na. Katnam namaan mi, ang matungpal amin dagita no iso ti mapagasatan ng mga bakas kapitan dito lugar tayo. Agbalinto na patas ti amin no may papaniti benepisyo manipo diti gobyerno. Saan laday ta? Labanan na ti korupsyon, kastamotan ti bulok a sistema iti gobyerno. Isapay la ko mga ruda, tamapasamak to amin dagita. Mamati ka mapasamak to, nanang. Basta ni Tata Rohel ti mapagasatan ni agbalin a kapitan diti lugar tayo.
Sigurado dayta. Nagbunga nga rod ti kinaraggat ko anang ikamkampanya ken ni Tata Rohel manang Emmy. Isu tinangabak kas kapitan iti lugar mi iti daydi a panawan. Kas panang subad namat siguro iti kinaraggat ko anang ikamkampanya ken kuana, inalanak kas maysa kadagiti tanod iti lugar mi. Napalaos ti ragsak ko idin, tauray no nababalaang ti sweldo, sabali tirik na nga itden, no daytay makatultulong ka iti sabali, nang runa no maipapanan iti linak ken kapya iti lugar mi. No dadduma, mangmangtad ni Kapitan Rohel iti basit agatad, anayon ti sweldo mi, apakaragsakan mi matunayan. Ngem ti sagpaminsan apan ang ipapaay na kada kami iti kwarta, kat nagbalin amasansan nga isumeten ti nagsiddaawak. Saan la dayta? Nadlaw ko pa iti kaawan ti proyekto a maipatpatungpal iti lugar mi. Ken ti kadaksan, isu ti kaadda dagiti armado a lalaki amang kuykuyog kada kami, tunggal agronda kami iti masakupan ti lugar mi. Kinasaritak nga rod ni Kapitan Rohel. Napanagkakon ti kinapudnom nga agserbi dito'y lugar tayo, Faustino. Nangruna ti kinapudnom iti panagserbim kanyak. Kapitan, awan nga ron ti rason tapno agilimadakken ka. Iso asidadaan na kamang sungbat iti saludsud mo, may papaniti kinasyasin o dagiti armado a pasaray makakuykuyog yu atanod tunggal agron-ronda kayo iti rabi. Asino nga min talaga dagiti Kapitan? Kamang ka dito otoridad dagijay? Saan? No kasta? Sino da nga rod? Dagijay kat kamang ti makakanigid a grupo. Anya? Rebelde dagijay, Kapitan? Di kaagbutang, Faustino. At iti bendag tayo dagijay. Isuda ti mang protektar kada tayo kontra kadagiti pudpud no akabusor tayo agagangay nga umili. Isuda ti katulungan tayo amang protektar iti aglawlaw nga ininot adadadaalan dagiti kapitalista ken oportunista. Babaan kadakwada, maprotektaran ti aglawlaw. Ti nasaya at ikuyog kay ti sumarunong nga operasyon mi, Faustino. Takas na kunakmatan, napanagnakakon ti kinapudnom nga agserbi. Mamati akadakkel ti maitulong mo iti operasyon mi amang protektar iti aglawlaw. Kapitan, enton rabi, asikasuan mi ti maipapaniti kurakot a kontraktor a napusga na mga ipatungpal iti proyekto diti lugar tayo. Dakkel a perwisyo ti ipapain na, iso ang masapol a magupudan ti kinaawan bain na. Para daytoy kadagiti gagangay nga umili, kadagiti marigrigan. Kasta ka di, Kapitan? Wen, katkas na kunakon, napudno ka iti serbisyo. Mamatiak anapatagkan ka dagiti kagangay nga umili. Isu nga ikuyog ka nga rod iti operasyon mi. Andad ka iti panagrondayo anak ko,
Sapay ag dinamag nga adda ka no dagiti agdakdakiwas ang managdakdakes ita dito'y lugar tayo. Nanang. Ang mga nukula at kit di amasalaw yu dagijay, narigatan. Di kay agdanag, Nanang. Awan ti dakes sa mapasama kada kami. Ken ado kami mat. Amok da ita, gawawan kastay aganad. Maditi agtaltaliklatan, Faustino. Ang mga nuday takit diti pa kaisagmakam. Sa bagay, husto kayo, Nanang. Kalpasan ti pa nag-duty o kastanod. Ag-awid kanto adagos anak ko, tapno makainan na kamat. O Nanang, di kay agdanag. Inak nga roden. Maturog kayo matantan eh. Rabiin. Sana bali ta damot tulbog ko dito balay. Makastri ka nga oray nakaturog kayon ton no sa mga putak. Anya ti linaon dagiti agalon, Kapitan. Gasolina. Ha? Ni, Kapitan, anan mo tayo nga dagiti agasolina? Isabuag tayo ka dagiti bulldozer ken backhoe jagamro da kontraktor. Anya? Kayat tiyo sawon, Kapitan. Oramon tayo dagiti kagawaan ti kontraktor amang ipatpatong paliti patrabaho dito lugar tayo? Wen? Anya? Kasi kati mga bukbuk iti gasolina iti backhoe ken bulldozer. Anya? Nga mga Kapitan. Di ka nagkadkad, Faustino. Ha? Di ka di maamak nga ang mga makapungtot dagiti kakadwa tayong armado. Kapitan. Agtongpal ka, Faustino. Sana bale, tabukbukam lang mo iti gasolina dagiti makinarya. Sa bale, timang sikyam. Kun saan laday ta? Dakkalagata ti itidkukan ka, apaman na maaramid mo ti bagbagak. Agtignay kan, Faustino. Itay paylaag, imbagakon kan ka. Sana kaya't dagiti kakadwa tayong armado ti matagtagan. Kang runaan na, sanda akayat ti sukir. Anya? Iso nga agtignay kan, Faustino. Aramida mong tibilin ko tapno makapanaw tayon ditoy. Nagsisina kamin kada, Kapitan. Kan kadagiti kakaduaming armado. Manipod dito ayan ko. Matanawagak ti maururang pailang abak ko kan bulldozer. Ngar aramatan ti kontraktor. Amang isimsimpay ti kalsada dito lugar mi. Makon-konsensya kiti inaramid mi. Panagkunakat saan arumbang dayjay. Nangrunakat na ornos mo ti may patpatok pala patrabaho dito lugar mi. Dakkalagatan tintad kanyak ni Kapitan. Kat amok itan no sa dino ti pagtataudan ti itad na kada kami akwarta. Kas na iti sang kabasit aswildo mi atanod. Agtatao di ti panagkikikil dagiti kamong ti makanigid a grupo a makikadkadwa kada kami. Dagiti armado akakadwa ni Kapitan. Impagarup ko no nalintag ni Kapitan ngam agdadata asaan. Nagbidduta kiti pan makamamok ken kuana. Biddut ti aming imbagana. Inalilaw na kami. Tawan mo't apulos tinay patungpal na kadagiti plataforma na. Inalilaw na kami. Kasi di pa nangalilaw nga aramatan dagiti makakanigid a grupo. Dagiti supsuportaran ng armado. Isuda ti agdadata nga oportunista. Manangalilaw da. Kumusta di pa nag-eskwela, Mia? Okay mat papa. Ado ti projects nga kabaalak mat kit di.
Rumbang laang, tatay tamot laang tin-into naram. Kadadamot ni Yaya ka rin ang mga sikasukan ka. Wan gayam, Papa. Agpakadak ko makada kayo. Apay, papanamanin ay siya. Adda ngamin outing mi kadagiti friends ko inton weekend, Papa. Ag-beach kami kano. Kasta ka di. Apag iso, awanak tumat inton weekend. Tag out of town akmet, kadwak na kita amigaw. Di apa gusto nga rod, Papa? Bili nagtulat ang arudan ni Karing. Ta isuda pa lang kadagiti pada na ababaunan ti makaamo diti balay. Aganad kayo ti papanan nyo, iha. Wan, Papa. Thank you. Mga ibati aktulatan iti baggastos mo iti papanan nyo. Bili nagto na naimbag ni Karing. Yaya Karing, paki-prepare to man dagiti kawas ko nga awit akinton bigat. Apay siya, papanam. Mapan kami agbis ka dagiti gagayam ko. Ag-relax kami mat takalkal pas ti exam mi. Manan, kasla masansan samot ti panagpasyar mo. Nagpakada ka din ka ni Papam. Wan, Yaya. Katanya ti kunana. Siyempre, pinalubusan nak. Uray ka no ni Papa, awan mat, adamot papananda ka dagiti amigo na. San aga po tapalpalubusan na ka ni Papam, kat san sanang matan ti agpaspasyar, Zia. Nasingpot ni Papam, ngamdi mo amo no makapungtot. Yaya. Siyak ti makaamo iti pudpud no nga ugali ni Papam. Tanabayaga kun kadakwada. Iso nga aganad ka kuma, Zia. Wan, Yaya, di ka kadiagdanag, kabailak ti bagik. Siguradom laan. Di mo ibaga asaan ka pinalagipan. Di ka agdardarasudos, tapno awan to ti pagbabawyam iti udi na. Anya nga siya, nagpakada ka din ka ni Papam? Wanjo, katas usual, pinalubusan nakman. Good. Ibagak nga rod iti tropa matuloy ti lakad tayo. Ay, excited ako ni ti papanan tayo. Nang runa kadwada ka. Sika talaga, Jo. Tikunam, kayat mo lang ama solo na. Iso akas tao na yagagar mo. Amok matkat. Asika ti akin plano iti daytoy. Siyempre mata. Kadwak ti girlfriend ko naman. Nagragsak. Partner by partner tayo. Basta, agi-ignoray tayong tulat-tano sa dino ti pagkikitaan tayo. Di na kung sukunan. Amang ano makita na kapay ni Yaya Karing. Apay aya di yayam. Mas istrikto pa'y dayjayngam ni Papa. Jakmot kit ni mababalaw. Taison tinang padakkel kanyak. Manipod pimusay day di mama. Kan saanan asab-sabali kada kami. Kasla kamang matan ti pamilyami. O sige nga rod na iso ti kunam. Jayton ko check ti pagluganan ta ha. Adamat lugan dagiti kakadwata. Sige. Inton bigat tulat tangarudan. Napaanan ni Papam. Anya ka di nga oras kayo mapan kadagiti gagayem mo, Zia. Mapanak tumatan iti pag-iinorayan mi, Yaya. Manungal daw kayo, Ijay. Lunes kami ito nga agawid, Yaya. Tawan sa rak mi. Ada seminar dagiti teachers mi. Agan anad ka, Zia. Laglagi pa madandan ti graduation mo iti high school. Wan, Yaya. Ayan ka di bag ko. Adan iti salas. Awan gayam, adamotan iti ti kwarta nga imbati ni Papam nga aramatem. Igatangan kanto iti pasarabom, Yaya.
Ay na siya, uray sa anan. Basta tikid daw ko. Agan annad kayo, iti papanan nyo. Tinakunakon man ng Emmy, prominente a pamilya ti pagtragtrabahwa. Manipod pimusay ti ina ni Zia, siya kon tinang tartaripato kankwana. Katgapo iti nalaos a panangipatag kankwana ti amana, matulok amin akayat na, gapo taag may maysa nga anak. Jakmat nagliway ang nagpalpalagip iti awawir ko, taamukat nga rod ti aramid dagiti agtutubo, nang runa no maibarkada. Nasingpet kan managparabor ti ama ni Zia, ngam istrikto iti sabali abanag. Kat dayta ti pagbut nga klaunay, no adda saan anasayaat a mapasamak iti awawir ko. Kaditi ko na mapagsaritaan ta siya. Kasla seryoso ka launay ah. Talaga seryoso ak. Tamasak ng taado dito eh. Diyan ko nagbinulan, Jo. Ha? Katpatsak ama si Kuga. Anya? Kasano napasamak dita? Ni, apay kasta ti saludsod mo. Saan ka di anamin anuta na ilawaan ng runa idi nagbibigs tayo? Ti kayat ko asawan siya. Ape adi ka nagannad. Kunakman na mong aramidam. Jo, saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Natural. Impagarop ko no jak agsikog. Ngamjak ni namnama akasto'y tinapasamak. Anya ti aramidan ta. Sigurado akaungot nak ni Papa iti ka nito amaamuan at ikasasaad ko. Oresak mo't bayam. Pagtungtungan tanto dayta, apa manamalpas sa graduation tayo. Saan kumapay nga ita? Ag-concentrate ta pa nga agadal tapno agpada ta makagraduar. Sige. No, kasta ti kunam. Diyak pa nga ron ipakpaka mo dahito ka ni Papa. Rumbang laang. Inton malpas tong ti graduation, di pa nangibagam ka ni Papam. Niyaya ka rin ti pagdanagak. Mamin ano amadlaw ko apalpaliiwan nak. Ang mga noadan atap na masikuga kat ipulong na ka ni Papa. Basta kasto ti ibagam. Sulbaran ta day ta parikot kalpasan ti graduation. Nang runakat agawid da mami kan daddy manipod balasiw taaw. Tatendaran da ti graduation ko. Sige. Sika nga ron ti matungpal. No kasta ti kayat mo. Pudno ka man kanyak siya. Nabayagan ang mapalpaliw ko sa bali ti Jarmo. Ha? Iyaya? Anya ko mati mapalpaliw mo? Masikog ka kadi. Uwan yaya. Ngampang maasim. Tadi mo pa'y kumaibagbaga ka ni Papa. Anya? Apay adi ka nagananad. Kanayon ka palagipan saan kadi? Anya laangan ti ibaga ni Papam no maamuan na masikog ka. Lepasan mi pa iti graduation yaya. Sa amin to solbaron iti nobyok ti parikot mi. Ibagamin ton ka ni Papa. Kastamot ka dagiti naganak na ti kasasaad ko. Ay, anyan da ito nga inaramid mo siya. Nakaububingan ka pa ilaan. Nagpintas ti biyag mo. Adakan kan ti amin.
Ngam apay anang parnoy kapay iti parikot. Di kagda nagyaya. Masulbar tumatlaang daytoy. Siguradom laang Zia. Di mo amuti kabailan nga aramiden kan kati amam. No bilang maamuan na amasikog ka. Agpaisuka diti imbaga kanyak niyaya ka ring amasikog ka siya. Papa? Agpudno ka! Uwan, Papa. Masikugak. Ayan ti amana. Awanan, Papa. Insurutan dagiti dadakkel na iti balasiw tao. Apaman analpas ti graduation mi. Anya? Kasano ka nga ruten? Sorry, Papa. Kuna namat nga minasulbaran mi ti parikot mi. Apaman amalpas ti graduation. Nang namnamaak nga ipudno na kadagiti tadakkel na ti kasasaad ko. Nagtalagkakan ko na. Ngam tinarayan nakmot gaya man. Anyan da ito apakay babainan nga impaay mo iti pamilya tayo. Anya lang ti makuna dagiti makamam mo kada tayo. Anasikogan ti kakaiso na nga anak ko sa danto yung tarayan. Anya tinagkurangak siya. Impaay kumuti amin apagayatama. Amin anam ay tibiyag. Takas tatiin karik iti daydi inam. Ngaman niya tiinsubad mo kanyak. Pakawanan nak, Papa. Sana rin mga maamuan ti asino man ti may papaniti da ito eh. Kababain. Anya ti, kaya tiyo asawan, Papa. Pumanaw ka pa ilang dito lugar tayo. Aging gadi ka pa'y nagpasngay. Tapno maliklikan ti pan na kay babain tayo. Kat kayat kong agtungpal ka, iti kayat ko ang mapasamak siya. Anya ti ibagayo, sir. Ipanaw mo dito ni siya, Karing. Diya maamuan dagiti makamam mo kada kami. Anasikogan, ti kakaiso na nga anak ko. Ha? Sa dino ti pangipanakan ko na, sir. Iawid mo iti lugaryo. Agtalinaw di jay aging ga ang makapagpasnay. Di kagda nagkaring. Suportaran kayo. Agraman ti sikog ni siya. Umanugot nga ta ni siya, sir? Masapul laeng. Tapno sa grapon na ti katukad ti inaramid na. Di nakmabalin na sa lungasingan no di na kayat alaksidak nga anak. Sir? Nagaramid iti banag apakapong tutak launay. Isa arumbang lang agtong palmot ita iti kayat ko. Sikan ti makaamo kadakwada iti sikog na, Karing. Pumanaw kayo iti daytoy a lugar iti kabiitan a panawen. Aging kaasaan pa'y amadlaw ti tiyan ni siya.
Jak ni namnama ti kasjay apangedeng ti ama ni Zia manang Emmy. Gapo talikliklikan na ti pan nakaibabain ti pamilyada. Pinagawid na kami ni Zia, akakaiso na nga anak na iti probinsyami. Nagtalinaed kami nga rod iti probinsyami, agingga iti nadanon ti panaganak ni Zia. May sa analung po alalaki ti maladaga nga impas ngay na. Impagarup ko no agpatinggalaangan dito iti parikot manang. Ngam nagbiddutak gayam. Takalpasan ti sumagmamano alawas, kalpasan ti panagpas ngay ni Zia, kinasarita nak daytoy. Yaya Karing, kayat kong tiagsubli ka ni Papa. Kayat ko nga ituloy ti panagadal ko. Ngam, umanugot nga ta ni Papam iti dayta a desisyon mo. Kasano nga ipalawag yu kadag iti tattao ti maipapan iti anak mo? Awan parikot iti dayta, Yaya. Ta saan ko nga itugot ti anak ko? Ha? Anya ti kayat mo asawan Zia? Ibati kada kayo ti ubing. Makaamo kayon kankwana. Kat di kay agdanag, taagtultuloy ti sustentuyo ka ni Papa. Anya? Panawam kanyak ti anak mo? Mabalin ka di nga ilawlawag mo no anya ti kayat mo asawan? Taripatwen nyo dito iti anak ko, Yaya Karing. Isun ti agbalin nga awawiryo. Ang kaano nga umay mo alaan? Kan kanayon ka di asarong karam di ti balay? Diyak amo no kaano, Yaya. Kayat ko nga ituloy ti panagadal ko. Kat amok nga umanugot ni Papa. Apaman ama-amuan na nga imbatik kan kati ubing. Kasanun to nga rod nga ipalawag ko ti amin iti anak mo. Apaman nga addan nakam na. Makamo kayon ton Basta tinapatag, makasubli akmanan iti poder ni Papa. Manipot pimanaw ni Zia dito lugar mi. Saanan ang nagsubsubli apulos. Di na pa'y malagipan ti anak na. Kanayon anamagan ti anak na no kaano kanong agkita da nga agina. Diyos ko. Lawlawagam ka di at ipanunot na giti agama. Nang ruuna ni Zia. Kaasimot ni Ryan. Talaga kayat nan makita ti inana. Kumusta damot nga taitan? Nagturpos nga tan ni Zia. Ang mga nunaki asawa mo ten, katawanan panggap na nga umay mangala iti anak na. Sa bagay, ipatpatag ko una yun ni Ryan. Kat sigurado nga agsakit to tinakam ko, numayadayo kanyak ti ubing. Ngamrumbang laeng amam-am muna ti inana. Tapno mananam namat ti kinarangay, ti pudno a pamilyana.
Apong, at akon. Ay naapok, sumipngutan, nga maapay nga itakalaang nga agawid. Ay sapay nakalinglingot ka. Nagayayam kami nga minigayan da si Jay Apong. Kan, nagluto ni nanang na itikan kanan. Isa nagmerienda kami, bay. Kasta ka di apok. Alaing ka nga rod agpulusan. Tapno makainana ka pa isakbay amang rabiita. Amo mapong, nagmayat ti mapan ni Jay palay da si Jay. Kanayon nga dayan ni nanang na. Kastamot na kiti kakabsat na. Awan mo't ngamin trabaho ni nanang na. Iso akanayon nga adda iti balay da. Kaano nga minya gawid ni mamik, Apong? Di ko nayo. Adday ti aday yung agtrab-trabaho. Adday di abroad. Apay nga minya agtrab-trabaho pa'y ni mami. Tapno adda maipatulod na apaggastos mo, apok. Kas kumatigat ang tigatas mo, idi maladaga kapay. Kandagiti daduma ang masapsapol mo. Apay niya, saan mo tin nga gawid? Nakabaybayagan ni Jabrod? Di nakadi kailiw, Apong? Siyak, may iliw ako unayin ka ni Mami. Kailiw na kamot, apok. Nga masapol nga agurnong pay, sakbay nga agawid. Tapno adan tumanan maigatang iti masapsapol mo. Kasta ka di, Apong? Agawid to kuman. Umapapalak ngamin kadagiti kaayayam ko nga da mami da. Oray di school. Dagiti mami da timang suksukon kadakwada. Apay apok, di mo kayat asyak timang suksukon kan ka. Kayat ko, Apong. Ngambakit kan. Kaasi kamat ngamin. Rumbang ko mga ginina nakalaangan dito'y balay. Madanon to day taapok. Apaaman as umangpeten ni mamim. Anak ko. Papa, saan ka kumaunay nga agsasao? Ang mga numakapadakas kan ka. Pakawanan na ko ba? Maipapanitian niya, Papa. Siya ti makagapo no apay adi mo kaden na ita ti anak mo. Amok ama iliw kamot unay hen kankwana. Di mo lakayat asupringen ti pagayatag. Papa, sa apay lakuma tamapakawanak siya. Kat sakbay ngay pulang ko ti bulod ko abiyag. Kaya't ko amapan mo alaan ti anak mo. Kat agten na kayon. Dakkel tinagkurangan ta iti anak mo. Kat agyaman akmat unay ken ni karing. Iti panang taripato na iti apokog. Ikarim amapan mo alaan ti anak mo siya. Uwan, Papa. Ikarik. Kat kayat ko makita yu pa'y kumati apo ko yu. Sa pahila ko iha. Takayat ko asulnitan. Ti amin anag kurangak. Iti apo. Uwan, Papa. Mapasamak amin day tatarigagay yu. Basta agpaimbag kayo. Tapno makadan na yu pa'y ti apo ko yu.
Yaya Karing? Sika ka di nga agpaiso dayta, siya. Yaya, kumusta kayon? Kumusta mo ti anak ko? Kunak no awanan apulos ti panggap mo amang sarungkar ka ni Ryan. Nabayag apanawan adi ka nagsubli ditoy. Dakalan ti anak mo. Pakawanan na ko, mayaya. Pakawanan na kami ka ni Papa. Masakit ni Papa. Kat iso tinangibaon kanya. Tapno umay kayo sukunan ka ni Ryan. Anya ti kayat mo asawan? Umay kayon alaan. Tapno agdadan na tayo manan, yaya. Kayat ko makita pa ni Papa ti apo ko na. Sa dinugayam ti ayan ti anak ko, yaya. Napanag-eskwela, ngamdandanin sumangpet. Kadwa na dagiti daddo mga ubing dito yung agawid. Kasta ka di, yaya? Dako na, Pong! Ha? Ang mana ka, Pong? Asino ti sa ngaili, oh? Agmano ka kankwana, apok. Agmano ak nana? Ryan? Oh, Ryan, anak ko. Ha? Inarakop dak? Kan inawagan dak iti anak? Ryan, apok. Di mo't kayat mo makita ni Mamim. Tako nam amailiw kan kankwana. Aday ta, apok. Iso ni Mamim. Ha? Agpaiso apong? Iso ni Mamik? Si Mang Patan manipo da abroad? Ha? Iyaya? Uwan apok. Si Mang Patan ni Mami manipo da abroad. Nalpasan di trabaho na ijay. Uwan, anak ko. Adakon. Kat saan tayon ton nga agsinsina? Agpaiso, Mami? Saan na ko napalawan dito ayan ni Apong? Iyawid kan ijayan ni Lolom. Ngam, kasanon ni Apong? Tsak mabalin na panawan ni Apong, Mami? Sino ngamin tinagkon apanawam ni Apong mo? Isurot ta ni Apong mo iti papananta. Ha? Siya? Kayat mo asawan? Wanyaya Karing. Ikuyog ka. Kat kayat ko nga itultuloy mo timang taripato ka ni Ryan. Kada kami adwa. Agraman ni Papa. Kamang kan ti pamilyami, yaya. Iso ano sa dino ti ayan mi ka ni Ryan. Masapul nga adda kamat. Yehey! Adan ni Mamik! Kanatapay ni Apong! Agyaman siya. Awan tirumbang apagyamanam, yaya. Da kami tirumbang agyaman kan ka. Gapo iti di mo pa nang baybay akan ni Ryan. Kat pakawanan na kami kumakan ni Papa. Awan tirumbang apagyamanam kanyak siya. Napatag kayo kanyak. Tada kayong timbilang ko apabilyak. Iso an apatagmat kanyak ni Ryan. Awan nga rod tirumbang apagyamanan nyo kanyak.